ben karbilu charlie song ben ali tum ben kupini ki pudun jini hang do ma patumi or phaikrini malom all party hills leader conference a spokesperson ake hai angtong ingti ka thar aphan police atum kinap ingnang check kolam thini tum along social networking site pendang lo kapek media tum long besamin tum long dun si jasimet pet ni tum karbilu charlie songa hin pen dak laso alang liphan kinap konalong ithithini ne tum pen law and order fan karti kang tumalam theto la solam thebang ke la puhelo alangli angtong ingti ka thar aphan police atum kidnap ponang kok kupia posela phan kidnap ponang kok ma hala so puthak pot law and order tumbang non mat an alangli phan case ki file pi ne hormu bang li tumta thek ponong setame lada kar judun kang tungalam thebang ke la hilo angtong ingti ka thar aphan ke damtang penang a case ki pido ke file do hala bang so case amukha ke da ke do ana bang 2021 malom ki pia case side la so case ki pi side setame hala dak lang dam alang litum ki pura ma teng pen ki jong dam teng pen dam lo putang te hala bang ke cognizable offense le puno ba non bailable offense le puno la so offense lo pulotang te actual bang ke 90 days ang bong nili law expert kali seta with my limited knowledge of law in pen nili pukang tu bang ke la helo 90 days ang bong ke alang lifan charge sheet file nang ji seta me 21 aning kana case apor bang panajir ki ding pen net ni de amar atumi men net check bang ke lake mahumi mel lake nitum ki puya bang ke it is against law la bang sini tum pudam po la pen alang li phan ki putho bang ke lason helo je alang li bang ke absconding pusi po absconding pusi alang li phan ki pulo te absconding pu ki pu ko sona angle pen si alang li phan absconding po charge sheet file fepi namuni phan le ko si absconding po alang li phan ki pu po charge sheet avi ti bang ne tu thek long le de lasi alang li phan jong si absconding polotang te alang li phan koda long pen jong si charge sheet ki file bom ho jong si alang li bang abang ave det nani chongbir ju nani ka ju alang li phan ne pon long le der ma si charge sheet bang ke koda long file de lo polotang te laso code file de da phi pen bang ke alang li phan bang ke arrest warrant nang le vek ni polo hemalong arrest warrant nang li ni setame nili alang li tu parents tum pen non met alang li sabura hai me sami li ching kilong lo alang li phan thangna warrant nang ke li la pusona vi poltang te this is totally illegal pen labang ke it's against the law laso puthak sini tum ar judu nang kok lo lasi laso puthak pot law and order tum hansta mini tum ar julo la pelang tum la so kladak pen chipi ko pusini tum karbilu charlie song hin pen alai tum phan sodak pen kar ju pitolo la pen akoni li sia source pen birta ke long thobang ke la hello haladak alang li phan yetum kadung beta chini inut komane ba jogabang pusita me ke claim chok che that lo pulutang te lake police tum kidnap kangnang nang jige lake aron lo lake lo teng ben si kam chi claim lo labang ke chok lo seta isia lama bang ke inuta munit phan jong si nep lo pulutang te halabang so munit phan ke kopia posi ke nep mala pen ko dak si ke nep mala bang ke a hem sor phan birta pinang ji la pen pachini nang ji seta me non alang li sarbura hai pen liga ching ki long bang ke alang li phan la so ke nep ponanta pachini ne pin sia masi men pon det pulante lake against the law lo lata nili ke chinia teng pulotang te la pen la bang ke nili pudami bang ke police atum tala ke bias that lo pusi nili matha tasi police atum la son bias akam claim kledet nang ji athe bang ke pini ke komane angtong ingti ta hai pinap ke nili phan ta hai pinap di ke komane phan tala son claim det hai tasi police atum la bang so sai ke claim bang ke la bang ke nili tum pen ta ningduk lo la pen la bang ke nili tum pen chok chi pusi nili tum putang kang tu la si nili as a student leader neli ki pukang tung ke lahelo ye tung kaduk we ta chini lo administrator ke law of an abuse long le lapen administration atum ke every citizen afan ka protect nahi ke administration atum lo komane afan ke ber nahi komane afan ka chen nek nahi phale administration kali lasi law abuse that lo lake lapen law so administration abang ke lake la angtong ingti ka thara son phan ke claim ke lake chok chipik lo lasi la sobang ke nile tumes tame puthot ningduk chepaklang tholo lapen police atum la son ke claim pon det abang atum ya son ke claim ining profit bang lage police tum bias ke claim lo lasi kaduk awe pini nile tum media phan through ben tum ki pukang tung lai lo labang society ke deng pon bang ke pini district ke law phan abuse long le lapen administration atum ke
every citizen aphan ka protect nahi ke administration tum lo komane aphan ke bear nahi komane aphan ka chenek nahi aphan administration kali la si law abuse that law lake la pen law so administration abang ke lake la Angtong Ingti ka thara son aphan ke claim ke lake chok chipik lo la si la sobang ke nile tum estame puthot ningduk chepaklang tholo la pen police atum la son ke claim pon that abang atum ya son ke claim ining profit abang lage police tum bias ke claim lo lasi kaduk awe pini nile tum media phan through ben tum kipu kangtung lailo labang society ke deng pon abang ke pini district administration tum stame wan nile tum karbilo chalia songa hin pen ining exam se that lo la pen ining profit that lo la pen la pusona sai bang mukiwang jilang sitami claim clear nangji akola pujong song si dambom pulutang te lake natural lo lake very natural lo lake mo jong si rara tum ke democratic way le chi song le punon sita mo kopine jong si an dak jong si an toward incident do kok pultang lake government tum si responsible lo lasi non ki jutsi neli ki puke la hilo sitame karbilo charlia song tum comment tu neta Indian judicial system aphan itu mar kanune lapen nili tum pen pinrem re lapen nili tum non stami ning theula Indian judicial system Indian judiciary karbeng long judiciary tum setame labang so non la so case bang ke non ke alang li tumari deng si dolo pot la so kang sai bang ke mesen pen sing sai pon po lapen alang li phan setame prap jin pen la so ke loji phan alang li phan aduk kang hoi hedet pen alang li phan la so ka kidnap check alang li phan ka pi jok ye phan nili tum ahin pen chuning rilo lajong si pini ahok pe kang sai pilo pulo tangte karbiang long rat det kali all india ki doan kheya tum sitame indian judicial system aphan munon pita aning ka chithe dobomji lasi ki jusi nili ki pukang tungela helo nili ko mane favor leke dun kang tungali mane phan ki pukang tungali inut ka che song anok be alang liang tong ti ka thar setame hoi alang inut political along kachira abdundu seta la solong pu setame alang li khey pan kachira kaching hon ta duko ko posi nili tum kar bilo charlia song tum ta khey kaching hon anok be tum penak posi alang li phan nili tum hin pen abes research ke la helo nangli nohong le dostame nangli ning chibi nangne ladak karbiang long ra tum akemang karbiang long ra tum aning ka chithe laso karbia khey phan pereng verji puso ka che song labang ke nangli pen setame nangli ning binang ne nile tum stame ka duk ka we karbiang long rat ke doana tum same khey kaching hon longri long parching hon anke ar jap thip si dolang lasi nangli nohok le du setame ning chipa binang ne pusi karbi lo charlia song het pe tum nangli phan wai dak pe nang pachini tum mang so butang nile tum lada ka karbi lo charlia song tum hin pe na bang ke jasimet pet men pini road along ka che song ji pini nela son phani tum ka chi sik awe setame nile tum stame moral support ke do athe inut apap ka we pina bang phu phan ha konat lo ne bari ha pakistan along ko pipina der along bang hala pen ke wang a terrorist atum phan ken ne ponason rusit pen kok pon tanan ke pon an la so bang ke tum la chelang no pik la tum la so puthak bang ke tum law and order tum ke claim bang ta lidong chat lo sinil pulo setame non bang ke lake code factor penak lo posi la legal side pen ka chedan abang se kenang sot lo posi karbiang long rat phandai se ka chuning ri bang ke la helo ele tum thang bagbe aron re pen kalili kalang lang akam claim thu pen mu komane third party tu nang chi jok pen nang li tuma party tum phan stame mo nang koi thulok pen aka prek atwara case nang pe bon thulong le deji phan bang ke nang li tum ka duk westame ka chirok tok la pen kemisen pen nang li tum la so ye ing samjin pen ke du dunje phansi karbilo chalia song tum in pen rat der phan samin tum pen chuning rilo Itum kelang bom lagi malong news 24/7 hampang aparman klar da kabirta.